Jo lahai anghan lo. Don atum. Laso anghan pen lo cement kesemarji lang tha jo. Anghan ke arlong ason thu cholan an kangtang lo. Hi dosto. Oh, Salman Khan pose. Chokho, monit la chinglu bang ke-ong jo po. Nanglangdun thor de don atum, nelitum dambomlo lake quarry dambom atovar lo jo. Laso quarry along lo la arlong lahai abang nang stock pu haladak pen nangphurpo do konane adim abang ke nelitum ta nonsi dambom lang jo laso quarry along pensi ako ho. Jan CCI cement factory along an ponpo lo. Jo laso a-ropeway service lo. Jo non la isi adaba abang ke hala pu dampo. Ke ho la isi abang ke jo hapu pen vangbom lapusi kaita. Ko-an aningkan ne pen ta lapusi inghan vanbom. Non pu mata jo klembomlo alanglitum lapusi. Kelepo angdeng le jo, chongho pan ingding de ho don atum. Zero point arlo lo. N block, kone pene koson de ho. Ladak pen nalo bon last. Kejutsi anghan kepon adim lo ladak pen, ladak pen ho Bokajan CCI along an anghan pon. Nangliphan it kecheng pen kejut an ke pakleng hansi bor-ilo. Nelitum ta kevang cheng lang mati di jo. La-an chini-e anta dak lo to blasting adim lo tang. Ladak pen abom pangbom pon, lapu anghan pachet, nipo anghan prek pikan. Jo lahai anghan lo. Don atum. Laso anghan pen lo cement kesemarji lang tha jo. Anghan ke arlong ason thu cholan an kangtang lo. Ta inghan lake jo. Jo lahai anghan anta lahai ta kephur lok lo non atum. Ladak pensi cement kesemarji pu ta lahai anghan pensi kopi pi ar pen tong medicine pen tong kemix ini chini de he. Seta anta laso anghan pensi konana alanglitum ladak pen pon pon an ko-an ne phurpo ladak pensi ako ha Bokajan along an inghan adong an. Haladak pensi alanglitum ako kopine a engineer atum mati di kopi pi a technique pen ne bang medicine pen pangguipo. Laso medicine pensi ako cement ahormu bang semarpo. Ladet pen pulote pirthe adang non ilitum tame nanglitum ta hem chikimlo ni. Lahai ahem pulote laso lahai a-cement pen lo. Laso a-cement ke do he bang a company tin atum si kaprek mati di non latum abang CCI pusi kechetok laso cement pen. Achilun sian nangle chitlo. Ko-an le kang. Chokho, monit la chinglu bang ke-ong jo po. Oh, alam abang ke ko-an le kangtui ladak hutbom hutbom lo non abang ke. Langhe asonsi mardetlo, lek asonsi. Oh. Koson lo ladak ke nanglitum local lo bon, nanglitum arong adung arai ma lo bon. Local mane kalang kalang lo, he. Ha. Ilitum DP pen mati de. DP pen, local patang. Mane nelitum kai angve ma he. Kunji pen. Dak, pen inghan adong pen, Bokajan pen he. Bokajan de. Pen nanglang lo ama ini bhani tum than nanglitum dak nangjui pulote pini ke haladak ke arlo anta lutlong palang he. Lasi ama nelitum ta nangjui pin he. Ini non sasa ladak ke suppose the non neli ke blocks kesemar aphansi kevang mati di. Upload ta thangthe bo di. Thangthe. Mane dak album bang asut bang dolo. Mesen lo mane non nangli than chetong, nelitum ke dak ke vangve pin thang knowledge ta ave ahok ke. The new members. To. Choro palo de ho. Non akimi lapu subscriber manpo tang jo. Lasi choro lo anuttin ta laso a-blog song lam se. Neliphan aning nangkerungdun atum non son tame akimi amonit lang jo. Non ma subscribe kelang seta neliphan ko-an le jo aning nang support dun mati di kopi ha. Neli men amat Harbamon, neli ke vlogs pu lang ave. Ene ke Kro he neli ke. Kro ma. Ko-an ko non kardom ho, bhai, itum ke korte lo. Ke. Oh. Non ladak main a-location vek ke koson lo area main ke ladak ho. Nelitum CCI. Ne laso area main bang N block pu, N block pu se dak. Oh. Dak koson nong ki ne tu tu ne nelitum ta chingdun de, seta ne bang N block bang de lo. N block lo di. La kejutsi lo pu yan, lapen lapu athak thon na ne lahai ke avelo pu, dak avelo pu. Langbi mesen do jo. Nanglitum jongsi ning sam pulo tangte chinglu chingthi ning chepakorong aphan tame ladak yo. Thangthe, thangthe. Hala inut bang ni ko bisi ke. Are. Arnisi so rat lo yo don atum. Penang chepaduklo nangliphan nangpaklang. Laso adim ke he. Danger pik an. Muthe pini arni abang ke lason Biswakarma puja pu arni mati di. Hala koson lapu dam ta ingchin tangho kopi pini lahai arnam aphan bang parok atumsi puja ke katalon lon he. Ta laso arni abang ke madu tame lut longlo. Anghan kephur adim along lo la. Blasting po ladak pen ho quarry lo on tale. Jo, jo lahen ta kalang lo don atum. Aling pen kephur jo. Lapu lang pame pulote second Ladakh di ho. Ladakh Kashmir yo son. Oh. Nanghumri tha. Don atum nanglitum ta. Adim abang ke langmesen environment keme aphan kalilo he. Seta lason ko-an alongri pensi phurdet aphi ke pini a-scenery chemanthudetlo. Pudam-et pulo tangte. Ene ke ladak ke tomon keme-o pu aphan ke kali he. Athema abang ko-an thengpi thengphrang aphrang arnam ke sunset tang ahormu si kephalang nup ateng lo mati. Cement kesemar-i ladak pensi ko-an adet pi angkang aphan ke pachetanglo. Nanglitum hem tame laso cement ke use tahai pu me ba neli hem tame use tanglo ne. Hala lapu alangli Timung hem ke non si kimbomlo tang CCI cement pen matlo. Ko-an aningkan tong lasting ini mo chinipo alanglitum. Dak pensi ponlo la neli hem ekdom kecheng pen. Non ketangthupo. Kecheng pen ta laso ekdom CCI cement loksi ponlo. Lasi mo pi ko-an adin tong do-i ne. Oh, laso vlogs along mo nangli osomar chetheklongpo ko-an aningkan pen tong non. Ko-an aningkan an tong kedoji ne. Laso hem. এতিয়া 6টা বজাত বম পূজা হ'ব। ব'ল CCI নহ'লে। ব'ল, যাওঁ। Oh, ya. Ladak laso anghan ke ho dak CCI si ponpo mati di pulote nanglitum apor dolang pute neli ho Bokajan along CCI along tame nangpaklang dampo. Non ladak pen kebarlo de, de ho don atum nanglang. Lake a-cement factory vek abang lo, Bokajan along. Machine ta pipine, factory arlo an abang ke non abang ke ajo pinak mati nangpaklang no dak le yo. Kopine pine ke Biswakarma puja tangho lasi asabo celebrate ajo along abang si neli tejo. Langdun rong lo pine ke. Don atum mo jongsi comment ne apor mesen ahut te nangliphan nangpaklang aphan neli bor-iji ho.